Lah, udah mau tahun baru ini tuh. Nggak kemana-mana itu, tahun baru. Mau kemana lagi, Bang? Kan akhir-akhir ini banyak banget lagi bencana, Bang. Apalagi mau akhir tahun nih. Makin banyak aja bencana nih, Bang. Ya, jalan-jalan lah kemana kek yang apa? Yang nggak ada bencana-bencana. Carinya yang nggak ada bencana, jalan-jalannya. Lah, nama juga bencana, Bang. Mau kita di mana, ge? Kalau emang waktunya kita kena mah kena aja kali, Bang. Ya juga sih ya. Kenapa dia nelpon-nelponnya? Oh, apa kabar, bro? Oh iya bro, ini ntar malam kita mau ada acara kumpul-kumpul nih, biasa Natalan, malam tahun baru. Gimana, bisa kagak ngikut? Oh iya, ntar malam ya bro ya, acara. Oh yaudah dah, ntar malam gue datang bro. Selamat Natal ya bro, salam sama keluarga. Oke bro, ditunggu nanti di rumah bro ya. Makasih. Itu tadi telepon dari temen abang yang beda agama, Bang? Iya, beda agama dia, orang ini yang biasa ngerayain Natal. Lah, bukannya kita nggak boleh ngucapin selamat Natal ya, Bang? Bukan nggak boleh, itu namanya toleransi dalam agama. Lah, abang kejedot di mana sih, Bang? Agak kejedot tadi kepleset. Oh. Yaudah, ngopi dulu, enak banget ini cuacanya buat ngopi. Lah, abang mau ngopi? Lah boleh, kalau ada kopinya mah. Kopinya mah banyak, Bang. Lah gulanya ora ada. Gulanya ora ada? Iya. Ntar kita beli kopi, apa kita beli gula. Oke, siap, Bang. Saya bikin dulu nih ya. Ya, siap. Bener-bener dah tuh ya, Bang Mali. Saat tongkrongan kayak itu. Bisa-bisanya ngomong begitu dah. Bang, kopi nih, Bang. Nah, Bang, ini Bang. Wah, iya nih, minum kopi, Masya Allah. Makasih ya. Ya, minum nih. Minum, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat ya, karena hujan ini cuacanya no. Mantap. Ngomong-ngomong nih ya Bang ya, kemarin anak ngaji. Ya. Toleransi tuh bukan yang menodai agama, Bang. Ente jangan so tahu, ente ngaji di mana? Namanya toleransi itu sesama agama lain begitu, nggak apa-apa, kami toleransi. Lah emang abang habis kejedot di mana sih? Dibilang gua habis kagak kejedot, kepleset tadi no, hujan be gerimis. Iya. Iya. Yaudah dah. Lu ngomong baik sih, kopi jadi pahit nih tadi enak. Ah, lu lagi apa? Jadi pahit ah. Lu pulang aja dah. Waduh, itu bocah pada ngumpul tapi mukanya pada lecek banget, ngapa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini ngapa sih muka pada lecek-lecek banget? Ada masalah? Aduh. Nah, jadi gini Bang. Nih, tadi dia tuh teleponan sama temen dia, ngucapin selamat Natal. Nah, dia juga mau datang ke perayaan Natal nih Bang, dia nih. Bang Mali. Emang bener leh? Kayak gitu ceritanya? Iya Bang, bener. Kita kan harus jaga toleransi Bang, dalam agama. Iya Bang, tapi caranya tuh salah. Seharusnya tuh. Yaudah, pulang aja deh gua. Gak enak udah urusan begini mah. Ntar, duduk dulu. Nih ya, jadi gini nih, toleransi itu jangan menodai agama. Oh gitu. Kata Kiai Ahmad Hasyim Muzadi, nih orang ketua di NU nih, iya. Orangnya. Toleransi itu bukan berarti kita ngajak orang Kristen masuk ke masjid pas Jumatan. Iya. Terus bukan juga kita ikut-ikutan ibadah di gereja bareng dia. Iya. Apalagi kita ikut-ikutan pakai atributnya pas Natalan, ngucapin selamat Natal. Kan malu sama peci. Tuh Bang, kan apa saya bilang? Berarti kita salah dong ini. Lah iya, kata Kiai Ahmad Hasyim Muzadi mah begitu. Iya. Jadi kita itu ibadah masing-masing aja. Iya. Orang Kristen ibadah di gereja, Natalan, biarin dia bebas. Nah kalau kita ibadahnya di masjid, Jumatan, sholat. Karena toleransi itu bukan mencampur adukan agama. Kita ibadah sesuai agama kita, dia ibadah sesuai agamanya dia. Kalau kita campur itu namanya penodaan agama. Oh, gitu. Kira-kira udah ngerti apa belum, Li? Alhamdulillah ngerti. Berarti tadi gua kena setan kita dari mana ya? Bisa-bisanya agama Islam dicampur adukin sama agama Kristen. Astagfirullahaladzim. Nah kan, alhamdulillah kalau udah pada ngerti mah. Alhamdulillah. Ya udah, mudah-mudahan yang lain juga pada ngerti ya. Iya. Amin.